níbikíbi tí ẹ bá ti ń wò mí káàkiri àgbáyé, ojú tí ẹ fi ń wò mí, ojú náà ò ní fọ́ o. Ẹ bá mi wá nǹkan fìdílé. Ṣé ẹ ti fìdílé nǹkan? Gẹ́gẹ́ bí ẹ ṣe mọ̀ pé àwọn ètò mi ọlọ́kan òjọ̀kan ni mo máa ń mú wá kó ba lè jẹ́ àǹfààní fún wa, torí pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹlòmíì wà nínú ilé tí àwọn nǹkan yìí ń ṣe. Torí ẹ̀ ló jẹ́ kí n tún wá sí orí ètò lénìí. Tó bá pé ẹ̀yin ṣẹ̀ ń wò mí ní ìgbà àkọ́kọ́ ni, orúkọ mi ni Dr. Azeez Abolade. Ojú tí ẹ fi ń wò mí, ojú náà ò ní fọ́. Etí tí ẹ fi ń gbọ́ mi, etí náà ò ní di. Ìbànújẹ́ ó kéré ó tóbi kò ní wọlé tọ̀ èmi àti yín. Gbòrògbòrò ayé ò ní lù fún wa jó. A ní sìnkú aya, a ní sìnkú ọmọ. Àwọn náà pàápàá a ní dẹni àkọlẹ̀ wò. Eléyìí tí mo mú wá fún wa lénìí, mo mú àgbo ẹ̀dà wá. Ẹ̀dà fún àwa obìnrin tí ẹ̀dà ń dà láàmú. Obìnrin tí ó ń wojú Ọlọ́run. Tó bá ní ẹ̀dà, oyún ò lè dúró lára irú obìnrin bẹ́ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ni tí sọmúròrò àbí sọmúrèrè, àwọn kan ń pè ní sọmúròrò, àwọn kan ń pè ní sọmúrèrè, tó bá mú obìnrin, báwo la ṣe mọ̀ pé èèyàn ní sọmúròrò ni pé tó bá tásìkò tóbìnrin ó rí nǹkan àlejò, ọyàn obìnrin méjèèjì á wú, á máa dán. Tẹ́ bá nírú ìpèníjà báyìí, ó ṣeé ṣe kó má rí oyún ní. Ẹni tó bá ní sọmúròrò kò lè lóyún. Lẹ́yìn náà, tí abẹ́ bá máa ń yún obìnrin, inú abẹ́ lọ́hùn tó bá ń yún obìnrin, ó ṣeé ṣe kóbìnrin má ní oyún. Tínú obìnrin bá ń gbóná, obìnrin ò lè lóyún, torí ibi tí oyún ó dúró sí, ibẹ̀ náà ló ń gbóná yẹn. Obìnrin ò lè lóyún. Tínú bá máa ń run obìnrin, tínú máa ń run obìnrin sásásásá, obìnrin ò lè lóyún. Pabambarì ẹ̀ wá ni tí ẹ̀dà bá ń ṣe obìnrin. Yálà ẹ̀dà òró ni àbí ẹ̀dà dùbúlẹ̀ ni, kò sí bóbìnrin ṣe fẹ́ ṣe o, kò lè lóyún. Torí pé n tí ó jẹ́ kóyún dúró, òun náà ni àtọ̀. Nígbà tí àtọ̀ tá a ránṣẹ́ lọ síbi tó yẹ kó lọ, tí ò wá tíì débi tó ń lọ, tó tún wá padà dé, ẹni tá a ránṣẹ́ tí ò jíṣẹ́ tá a rán, ẹ rí i pé ló ti yé yín. Ẹ̀dà ìbúlẹ̀ tẹ́lòmíì bá ṣe tán sìn, tọkùnrin bá ti dìde kúrò lórí ẹ̀, kíní yóò tún dálẹ̀ wá padà. Ẹlòmíì lè ṣe tán kó ń dìde fúnra ẹ̀ ní obìnrin, kó dálẹ̀ padà. Kódà ẹlòmíì máa ń jáde ní ọjọ́ kejì tó máa ṣe fàájì tán, á jáde lọ́jọ́ kejì. Tó bá ti wá irú ìpèníjà bẹ́ẹ̀, ẹ má jẹ́ ká dààmú jìnnà. Bá mi lọ wá ìgbín tó bọ́nu, odidi ìgbín kan àti egbò ìpín, odidi ìgbín kan tó bọ́nu dáadáa, odidi ìgbín kan tó bọ́nu dáadáa. A ó gé sí wẹ́wẹ́, Tó bá ti wá gé sí wẹ́wẹ́, a wá wá egbò ìpín. Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe sọ, egbò ìpín, a kó egbò ìpín sínú pot. Egbò ìpín a fọ̀ nù. Kí ni wọ́n ń pè ní ìpín? Àwọn kan ń pè ní ìpín, àwọn kan ń pè ní èépín. Igi yẹn, ewé ẹ̀ ó máa ń dàbí sandpaper, bóyá sandpaper leaf, ṣó ti yé yín. Egbò ẹ̀ la máa wá, á wá egbò yẹn, á sàn nù, á gé kéékèèké sínú pot. Bá ti gé kéékèèké sínú pot, á wá wá ìgbín tó bọ́nu ẹyọ kan. Á wá gé ìgbín yẹn, tútù là á gé o. Á fọ́ ìgbín yẹn, á yọ èyí tó ṣe é jẹ, á yọ kúrò. Èyí tó ṣe é jẹ yẹn ká gé kéékèèké, á wá gé kéékèèké sí orí igi egbò yẹn. Á wá bùnmí lé lórí. Ẹ jẹ́ kí a sè é. Èyí tá a bá sè é, tó bá ti jiná dáadáa, ọkọ obìnrin yìí ni ó máa bu àgbo yìí fún obìnrin yìí. Ọkọ ẹni tí ẹ̀dà ń ṣe ló máa bu àgbo yẹn fún ìyàwó ẹ̀ ní àárọ̀, láàárọ̀. Ó dájú o, àgbo ẹ̀dà tó confirm ni. Ó dájú, àmọ́ Elédùmarè
ó dájú jùlọ. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí, ẹ bá mi share program yìí, ẹ bá mi like, babaláwo labájẹ́ ni pásítọ̀ ni wọn èyíkéyìí tá a bá wò ó jẹ́, ẹ dákun ẹ bá mi share ẹ̀, á jẹ́ fún wa bí idán, á là fún wa bí òrùn, kó lè jẹ́ àǹfààní fún ẹlòmíì tí ò láǹfààní àti wò wá àbí tí ò láǹfààní àti sótíyé yín. Ẹ bá mi share káàkiri kí àwọn èèyàn mọ̀ pé nǹkan ń bẹ lọ́wọ́ àwọn bàbá wa. Ẹlòmíì tí ò bá sì láǹfààní àti wá sórí, ẹ bá mi share fídíò yìí kó kàn án lára. Tó bá kàn án lára, tóun náà bá ṣe é, yóò dúpẹ́ fọ́lọ́run látara àwọn nǹkan yìí. Tó bá ti wá kàn yín lára, tán bá ti share fún yín tó ti kàn yín lára, ẹ dákun, ẹ bá mi subscribe, ẹ bá mi share program yìí, ẹ bá mi like, ẹ comment, ẹ give testimony lórí àwọn iṣẹ́ yìí. Ọlọ́run á ràn wá lọ́wọ́. Ẹ ránṣẹ́ yìí lọ́wọ́, tí n bá rí i pé ẹ subscribe, inú tèmi gan dùn láti máa wá sórí atẹ́gùn ní gbogbo ìgbà. A ní jù báyìí lọ lórí ètò elénìí. Tó bá dìgbà míì, a máa rí tuntun yàtọ̀ sí eléyìí wá, ká fi ire pàdé. Ire o.